ba? Hey, congrats ya. Kaslo na gyud kaya. Open. Nice. Okay, sugod. Thank you ya. Welcome. So, way back 2019, first year college, na-notice na ko si wifey na ikapakita nga beauty. So, nakita na ko sa akong mga kabarkadahan nga although katong nga time is focus sa goal, focus sa pag-eskwela, pero sungog lang nga regards ko ana niya, regards ko ato. After atong nagsugo ni hang classmate nga mag-regards, then kanang kadaagi nila sa room is ilang itawag na ko is halera dayon. Kanang nato na day nag-start nga nakaingon ko kinsa man na siya din moto dayon na nakita na ko siya nga kusog kay siya modulag volleyball or maayo gyud kaayo. Usasad ko sa mga athlete didto. So nakita na ko nga nagpa-picture siya sa kuha. So ana nga time is nanakoy idea nga something na mag-work sa muang duha. Kay anong nagpa-picture pa man siya sa kuha ug wala man day. Nakakuan ko siya, nagka-crush ko siya dayon. Moto nagpa-picture ko siya then dito na din nag-start nga nag-chat me, knowing each other dayon. Ito na dayon nga sugod na dayon nga mag-uyaw. Juan is usa ka strong independent woman. Ano man kay nagagi siya og broken family, although broken iyang family pero na siya ay gusto nga ipakita siyang kaugalingon. Gusto gyud siya nga muhuman nga naagyoy ikapahinambog sa iyang mga kaigsuonan. Cheers for the groom! From Joan L. Mancia to Joan, or soon, Joan M. Haliera. All my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I knew that you were someone special. Your loving heart, grabe ka loving yun, sobra. Caring nature, di mapakyas ang pag-care sa kuha. Isip, although di pa mi kasal, pero makita na nako nga grabe ka caring nga pagkababaye. I still can't believe nga nabot tayo na ani nga situation and which is a marriage. And thank you kay nabot ka sa kong life nga unexpected time. You are my first boyfriend and first love. Thank you for marrying me today. It was been my dream to walk down the aisle with you. Thank you for choosing me, for making me feel love and care, for loving me so deeply and unconditionally. Of the goodness of God. I now declare that Dave and Joanne are now husband and wife according to the ordinance of God and the law of our country. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, what God has joined together, let no man or no one put asunder. Amen. Give you everything. Your goodness is running after. Never lie to each other.
ug pagmatinud-anon jud sa usag-usa. Dave and Joanne, gingon diri, never lie to each other because lies break trust. And trust is the foundation of strong marriage. Close your eyes, dry your tears, 'cause when nothing seems clear, you'll be safe here. You're willing to listen. Maminaw ra ka, and after na ako magstorya, mingon dayon ka, naaga ko. Naaman ko, dili ka maginusara. Nabangay tanduha. And even that simple words, dako na kayo na kong halaga. I promise to cherish and support you, to listen and understand, to love you with all my heart, and now and forever. The Lord will guide us and protect us as husband and wife. Believe